Ogólnie szatan dla dobrych ziomków, szatan dla konfidentów, szatan dla muzułmaninów. I szatan dla Kazika. Ej, tu jest prosty, może żeby kto jest ostry. Metalfetamina jest jak ile wiecie, góry typu przekładina. Zabiorę ci do kina, ma fazę pokolina. Strzelam na osiedlu, mówią do mnie wina. Twoja suka już czerwona jak malina. Wchodzę i biorę szybkiego wina, wsiadam do McQueena. Zacznę od nowa, znowu boli mnie głowa. Ja pierdolę, ta suka znowu była gotowa. To od niej boli mnie głowa, to poleciła mowa. No i tutaj już mi się nie chce nawijać, więc dziękuję, do widzenia. Strzelam do pedału, on krzyczy tylko ała. Mówią na mnie skała, w jej głowie tylko gała. Dziękuję za oglądanie, wszystkiego dobrego. I'm